Walaikum assalam. Sultan bái, tension no óiyo, tension no óiyo. No hoibo ki? Bout kessú, bout dilla, bout maincé hoibo. Ekkán hotá hoitó mone hoór, yar baade yó. Mui hín liyá de tension no, mui inor mazé zuab no dom. Tarfore yó Mojib Burhan, tuñí zettór mazé añárar Háfez Ataullah sábore folana, endilla gorí folana nobir history loi adde zehódun hotá hoiyé, hínor babote hoi deháiyo, ar more kessú maincé, bout kisimor gurupor mazé córakkai fárakkai hotá hoité, yían to hoi, hoót tákibo. Hín manúic córakkai, híte córakkai hotá hoódde hín manúic, hín ARSA re support gorédde manúic no. Hín yá no, hín 2017 lóti accíl. Hín 2017 lóti hín hoibar manúic hín. Manúic hín honíkka loi no milibó. Manúic hín ARSA r manúic. ARSA re support gorédde manúic. Mottí fusárle hín hín hoi farom. Ítara ARSA re kúb support goró anguri tákibo. Lekin yián manileyó zattí gór nai, meri nai, zaga nai, tola nai. Manúic híne toskara hín hámaká goríbo. Fusár loicó andóile. Andóile fusár loicó, manúic hínottí zobin ó nai, meri ó nai, gór ó nai, tola ó nai, kiccú nai. Yá tok tarár biriyanír zaga uddá nai. Óine no gom gorí báfi faribá. Buijjó né? Óine no gom gorí báfi faribá. Tóile manúic hínor zobanottí, manúic hínor sócottí, logor lobari, dati miccári hámaká niyolat tákibo, yían ó koum azad ói baade yó. Hétolla aná hásilot gune, fiyal gune, tará hé zagar mazé táikke, hé zagar mazé foóñiccé. Hé hotá hín toskara goré. Otó ene, uri ziro uddá nai háramo. Só andóle tuáñra áte yadde, ziro uddá nai de. Hé maincótti gal uore tákibo, hotá bec zanibo, hotá bec hoibo. Buijjó né? Ziro uddá nai de. Kiccú no zane de. Zobane salak beci kuwala, elóm beci asé fangori hotá hoibo. Hín óilde fasek ókkol. Mui hínor mazé zuab no dom. Mui aziya homodde hotá hín, mui hínor zuab no dom. Buijjó né? Hé fiyal gune, hásilot gune, zoban gune, eddurot foóñiccé goi diya, híyan onno fadde. Fiyal gune, hásilot gune, zoban gune, hé durot mazé foóñiccé goi diya. Híyan tí boi táiye baade hotá hín hoódde. Añárattí zobin ó asé, buijjó né? Zobin ó asé, meri ó asé, tola ó asé, beggín asé. Ki hoibá? Hoi aiccó dai, hone hone ki hoibá? Añárattí beggín asé. Añárar gine zobin ó ere no de, meri ó ere no de, tola ó ere no de. Beggín. Moille yían moribo, tákile yían táikke. Lekin zobin eri di no dagói. Beggínor homot no saiyó atin. Zobin eri di no dagói. Otó ene hín Allaye forok gorí bole manúic. Hétolla nosol sai, hásilot sai, kéyal sai, fodaici sai, buijjó né, wokar sai, Allaye koum hínore forok gorí bole. Buijjó né, Allaye hínore zobinor merettí mojbur gorí bole. Hínor zobanot, hínor hásilotot, hínor nosolot, hínor wokatot kiccú no faiba, hotágan uaijja faiba. Hín nobir zobanor mazé yó accíl. Hín nobir zobanor mazé yó accíl de. Buijjó né? Nobir fúañti, sáhaba keramor fúañti beca beci nuwas foittó. Sáhaba ókkolor zoriya. Alguare zai, Yahudi ókkol loi mili, añára nobir fúañti boirok goijjí, mocara fúinni, nomás foijjí, hóde kiyólla hoi faro na? Iín saibálla hóde fasek ókkolor hóde ham, héndilla héndilla bonnai goittó. Hétolla añára héle zaiyadde, iín saiyí de hóde hálot héen goittó. Toi na, toi ítara bonnai goittó. Sáhaba ókkolor fúañti nuwas foittó, nobi ókkolor fúañti mocarar mazé boitói yó, fúintói yó. Hín aní adde amottu era kuffaror bútore goli, Yahudi ókkolor bútore goli, hín toskara gorí gorí háñsito. Hóde añára híyanolla giyí de, héen hoiyadde. Tóile hín ki? Fasek. Yá, yá, ekzat manúic hín híndilla. Ekzat híndilla de. Hín onor buzí faribá. Buijjó né? Hétolla hínor bútore tuñí hísab gorí fit kaimle de mafi sógoi, ziro uddá nai háramo. Lokzo uddá no zane. Sótkara 90 zon. Hé manúic ziíne toskara goré hínor bútore. Lokzo uddá nai de, honó lokzo nai de háramo. Uttor don uddá no sine. Mogor gallanor mazé uán asé, lokzo asé fangori, elóm foijjé fangori, zobane héngori hotá hoibó. Hotá hoibó de ki hotá, honó elómor mazé no háre. Ótoi né, hétolla ziro, ziro mazé tákibo. Fasek, fasekor zagat tákibo. Fase gotottí, zobinottí, merittí, tolattí, beggín eri di fela foribó. Honódilla social media mazé gale hotá hoibó de yián táibo de, ar kessú nái. Ar toi nái, kalla hínor wakat thík nái, hínor nosol thík nái. Buijjó né? Ekzat haiwanor nosol. Ar toi nái hétolla, añára hínor mazé zuab no dini, toi tuñí zettór mazé hoiyó yá, hotá hoó foredde. Fasek, héndilla fasek loi de añára loi bicí dure. Endilla tarare hoitó hoó, tarattú ki asé de yián? Tara hoi no fare mogor. Kalla elóm nái de uá, zero nái de. Zero táito to uggúa hotá accíl, kessú nái de. Bái, ende amoto ferecani óibolla ya, elómor torika loi hotá amor bul ói zadde. No, beggúnore no. Zine fasek ókkol asé, ódun gurufór mazé toskora gorér híne. Hé durot ceñrola morot fuain óile, fuain cíng óile, mondi aiyó. Mui hotá yián kiyólla hoiyóm? Mui hotá yián kiyólla hoiyóm? Manenge, MRTV ttí bout bosór baade añáráre Ruáingga buli hoi nam dóri mani loiyé hoódde hotá yián. Mui ehóno hoiyum. Ehóno hoiyum. Yiánor gónsong tulí manenge Ruáingga Muslim yá hénkon mana ki? Yián añáráre gosíle hoódde yián nomuna. Yián mor elómot mui faiyóm de, mor demagor mazé mui faiyóm de, mor sucor mazé mui faiyóm de, hétolla hotá yián hoiyóm de. Bicí manúic komzur táke, bicí manúic sucor komzur táke, kessú manúic siyasi komzur táke, kessú manúic hotár polisir komzur táke, kessú manúic hákikotor komzur táke. Mui zeddúr lot faiyóm, zeddúr buijjóm, heddúror mazé mui hoiyóm de ki, Ruáingga Muslim buli hoi, nengor mazé Ruáingga Muslim buli hoi, MRTV ttí zettór mazé lofzó kiliyar goijjé, gónsongor mazé lekí, yián mani loiyé fán. Yián añárálla buli mani loiyé fán. Yián mani loibó de yián sabut. Mani loibó de yián sabut. Yián Muhammodor hotá. 60 lak Ruáinggar bútotti, 40 lak Ruáinggar bútotti. Buijjó né? 60 lak, 40 lak Ruáinggar bútotti yián mui hoiyóm de hotá. Buijjó né? Ar tuáñra sucor mazé zodi mani no lor, Ruáinggare mani loiyé buli hotá hoi héen hoódde ói tákile, tuáñrar fasek ókkolor, tuáñrar akolor mazé suni za gorí social media mazé síko goi. Síki no faredde óile fasek boni wakat hóraf, nosol hóraf gorí boi táko. Ar zonor uore toskora no goijjó. Ar zonor uore toskora no goijjó. Buijjó né? Mor kilip diniyan, kilip beggíne tiniyan sairgán, sairgán kilip asé. Ar tuáñra kilip diyan, duñra diyan, mui hoi farim, mui fúno mor. Zodi manúic fasek, mane ki, inor wakat thík nái, inor nosol thík nái, inor hákikot thík nái. Cí zu gora foribó. Mui inti táki hoóde 40 lak Ruáinggattú cí zu gora foribó. Salam gora foribó. Buijjó né? Bangili nosol. Buijjó né? Bangili nosol buli hoi lofzó di mate accíl de MRTV ttí. Bangili lumiya go, conoro. Nenge ma miccibu, lama kaimbu hoi de hotá hín. Bowa fora felaiyó niki? Bowa fora felaiyó? Hé? Wakat sára maincór fuzziyan, nosol hóraf maincór fuzziyan, zero sára maincór fuzziyan. Hé? Elóm asé né, elóm tákito tuáñrar demagor mazé hotá hín golto. Fori zainta hotá hín golto, lekí zainta hotá hín golto. MRTV ttí, hé? Aziya tuáñrar dái ógoi de zobin eri diyó de 9 bosór, 10 bosór óiye. 1990 lóti, 1972 lóti maredde. E Ruáingga nosol ibá asé, añza felaiyé de. Abu Ammar Hafez Ataullah sáb Jununi Amir sáb boni. 9 October or mazé mari Ruáingga lofzó aní di baade. Ekku Bangili matat, ekku Bangili matat. Mongdu Buti Dongra Sirim buli ekku Bangili lofzó mazé. MRTV ttí ar DVB news ottí, hár news ottí. Bangili, Bangili, Bangili hoite hoite tuáñrar kuala sók uta giyé goi. Yián loi 5 bosór giyé goi Bangili yián loi. Zonor baade ehóno Bangili, Bangili. Hér MRTV ttí ai kuare November or 15 tarikká zodi mane Ruáingga Muslim yá, yián mazé zase tez asé, cúnca goijjé de no óto, dúmbiya goijjé de no óto. Dúmbiya gorí zuab diyé de no óto. Honnúa íba, íba hon elómdar mor modde aiyó sai? Íba hon elómdar mor modde aiyó? Hé? Cúnca goijjé de no, dúmbiya goijjé de no, peca goijjé goddé. Buijjó né? Peca goijjé de yián kuzuli uggúa no matarar. Peca goijjé de yián kuzuli uggúa no matarar, peca goijjé de. Miting gorí yián ora fas gorí kabba kula sama te MIA appu adde, kabba kula sama appu. United National, no? Entonokoni asé, híyanor mazé hotá hoiyé de here. Híyanor mazé híte lakai mujje. Híte híyanor mazé dhumiyai no gore, sumsa no gore, híyanor mazé zuab no de. Sumfraisa híte yián goijjé de ki, memane gottí kuzuli uggúa maton accíl, híyanor mazé asé, peca goijjé hoódde. Híte yián no hoitó na. Rohingya Muslim yagor nam dóri adde zade denga taggare zade añí sumsa gori yián, peca gori añí, héen hoitó hono asé né hono? Hoi fariba né mor modde hono ke? Hé? Céñtu uggúa lole bari mari zobin sára, meri sára duniyar mazé boinno. Tola sára boinno. Córom nái, háiya nái, forodayo nái, kiccú nái. Híndilla koum ókkol monti aiyó na. Iín ARSA zoriya ódde, ARSA. Iín Rohingya Salvation Army zoriya ódde. Nizor lekaleki tái tuañ goridde, video banai news or mazé dalidde, sob somoi hotá hoidde, organize goronor zoriya ódde. Hín zano né? Hín zano, hotá hoi zano né? Hotá aiyé né? Buzó né? Hé? Hallaror maincór fuzzi ain. Hát bir, hát mar maincór fuzzi ain, hát bafor maincór fuzzi ain. Logor lobari, dati micári, hotá beci zaniba, dulot beci soriba. No ziyán sole yián ragottú théng diba. Zobin eri diba, meri eri diba. Kuttar nane gak guaiba baáre zai. Hotá no zaniba ekkán, elóm fori no zaniba, ziro no zaniba, leki no zaniba, tái tuañ gori no zaniba. Here aiyóre boro boro gal mariba. Hínor wakat, hínor nosol, hínor zindigi hóraf. Hotá beci daribo bálla ya. Hínor zindigi hóraf. Yiánot kiyamot bor hóraf tákibo. Kiyólla hínor nosol hóraf de. Hínor kiyal hóraf de, hínor fodaic hóraf de tolla. Buijjó né? Cizu. Buijjó né? Emma tamma cizu. Beci cizu MRTV re. Bóut bosór fore aái baade Min Aung Hlaing or muúntu MRTV ttí, Min Aung Hlaing hoódde MRTV ttí, Min Aung Hlaing or hóbor tulódde MRTV ttí. Hé? Peca goilleyó. Kuzuli uggúa nam hate de yíanor zoriya peca goilleyó. Uggúa kuzuli re ite bore gomma de, bakula tamar bore gomma de nam hate de. October or 23 tarikka. Híyanor zoriya, híyanore peca goijjé goddé. Hé, Ruáingaré peca goijjé buli no hoówa. Aiyó mor muúntu hone hoibá. Híyanore amottú añárattú e Ruáingaré mani loibó de yían zade no buli hoi, hoiyá edde manúic ibá aiyó mor muúntu. Aiyó sai, e Ruáinga Salvation Armyr mehénnot. E Ruáinga Salvation Armyr freedom fighteror mehénnot. Maramarir mehénnot. Fi sabilillar mehénnot iín. Buijjó né? Ehóno homor ati no. Ruáinga musolmanore mani loibó de yían 100%. Muttú clear gora forer, 100%. Zar dilor bútore no aiyé, zar sócor mazé no aiyé, zar demagor mazé no aiyé, híte oboicco, hítar wakatik nai, hítar zase hakikotik nai, híte fasek, hítar bútore zero nai, hítar bútore demag nai, hítar bútore elóm nai, híte insán no, hítar bútore gallam bade kessú nai. Buijjó né? Aiyó mor muúntu social mediat. Buijjó né? Ehón check goró, Facebook, TikTok, Twitter check goró, hare ehónor mazé ki leká asé din, hare hondilla type goijjé din, hare hondilla lekké din, aiyó mor muúntu. Aiyó sai. Háñca firinor fuzzi ain. Dulot soródde né, cetok uggúa loi loi bari mari mari, zobin nai, bira nai, gór nai, kiccú nai, kutta boni boni, héngga gorór. Héngga gorór. Koum buli sabot dó né, beggíne sabot dó. Buijjó de ki, zano de ki, foró de ki, sóc ki, siyasot ki, hakikot ki, aiyó. Sudir kombattó maincór nosol ókkol. Tuáñrare no hoi no hoi táikki de. No hoi táikki de. Buijjó né? Gar gusto siri zaban zaban hoi zani, kéyal goijjó. Ato né? Nizor apna wakatore thík goró, apna nosolore thík goró. Honikor zobinor hakikot nai. Zar mehénnot gorí te lekó, te buzó, te zano. Ze ziyán zane yían. Zero zanile zero zagar mazé boi táko. Ar zonor hotáre no buzíle toskara no goijjó. Toskara goródde óile fuain no óiye de, aiyé de toskara goró goi monti ai. Te di tákile. Ehór hotá zuab dibar ene sai na. Ehór sualor mazé zuab dibar dóile manúic. Ehór lofzor zuab dibar dóile manúic. Noóile híyan mazé kutta fora fori táko. Kutta boinde boinde siyal, siyal boinde boinde bandor. Baáre zai zasé amui bak buli hoile óibo né? Óibo né? Bak tákile gór táa foribó, bira táa foribó. Meri táa foribó, zobin táa foribó, dec táa foribó. Yián bonibálla kucíc goró age. Noóile ziro uddá nái de, bútore tor gale ki óibo? Tui lekí zano né social mediat? Buzá zano né social mediat? Hare hondilla buzá foredde yián? Hare hondilla social de hotá hoó foredde yián? Zano né? Sudir wakat sárar maincór fuzzi ain ókkol. Hobordar, hobordar. Tuáñralla, tuáñrar dóilla añára asé obuicco no. Tuáñrar dóilla obuicco no. Tuáñrar dóilla andár no. Tuáñrattú kiccú nái. Tuáñrattú kiccú nái de. Anfara ókkol. Ze zeddúr hone hone lekí zane social mediar modde beggúne zane. Hín manúic añára beggún siní. Honnánor modde, hoddúror modde, hon cómor modde ki leikkó? Koumolla ham gorá foribó de zoban niki bana? Bana zoban? Zobane tor cétto uddá sóli rakí no faribi, tor bire tolan uddá sóli rakí no faribi zobane. Hobar né? Hótom ói zaibo né? Facebookor modde anzam kiyólla aiccé de? 9 Octoberor modde Facebookor modde lekaleki gorí, tor meçi, tor muni, tor gusti, tor hándan, tor fara beggún dóngco gorí dite ki loi? Facebookot lekaleki loi. Hoi faro né, hín tottí de nái. Táite buli de hoi faittí. Noóile híndilla more diri ek kessú nái de etolla. Wakatoré thík goró, foila sátot. Wakat thík no goille zoban ore bon goró. Noóile ziro.